Медицинӕйы фӕндаг йӕ сабибонты бӕллиц Есенаты Белла дыууын азӕй фылдӕр кусы горӕтгӕрон районы рынчындоны. У реанимацион хайады разамонӕг операцийы фӕстӕ рынчын йӕхимӕ куыд ӕнцонтӕй ӕрцӕуы, уый аразгӕ у реаниматологӕй. Кӕд зын куыст у, уӕддӕр Белла йӕхи ӕнӕ медицинӕйӕ нал уыны. Бӕлвырддӕр фӕлтӕрдджын дохтыры тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хъуарцауты Алинӕ. Валерик, дӕхи куыд хатыс? Так, мӕнӕ отлично. Уже отлично. Спасибо вам. Есенаты Белайы кусӕн бон райдайы йӕ рынчынтӕй. Реанимацион хайадмӕ адӕм ӕрбафтынц операциты фӕстӕ. Уымӕ гӕсгӕ сӕм уӕлдай цӕстдард хъӕуы. Бела хайады разамонӕг уӕвгӕйӕ, йӕ хӕсыл нымайы алкӕмӕ дӕр базилын. Ссӕдз азӕй фылдӕр дохтыр кусы горӕтгӕрон районы рынчындоны. Медицинӕимӕ йӕ цардвӕндаг бабӕттын йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ сфӕнд кодта. Мӕ сабийбонтӕй мӕхи уыдтон дохтырӕй. Мӕ мад дӕр мын ӕй алы хатт дӕр зӕгъгӕ кодта. Бацыдтӕн медицинон академимӕ, уым ахуыр фӕкодтон. Йӕ профессионалон фӕндаг Бела райдыдта ацы рынчындоны, куыд дохтыр-реаниматолог. 2011 азӕй та у реанимацион хайады разамонӕг. Иу операци иннӕйы фӕстӕ пъланмӕ гӕсгӕ, стӕй ӕвӕстиатӕй цы рынчынтӕ ӕрбахауынц, уыдон. Хатгай цалдӕр суткӕйы дӕр куысты баззайы. Фӕллайы, фӕлӕ йӕ фӕллад ницӕмӕ дары, уӕлдайдӕр коронавирусы рӕстӕг. Карз низы аххосӕй реанимацион хайады куыст зынгӕ фӕфылдӕр. Къуыри цыппар боны республикӕйы рынчынтӕ ласынц махмӕ. Нӕ зонындзинӕдтӕн не вгъау кӕнӕм, улӕфӕн бонтӕ хатгай ферох кӕнӕм. Цыфӕнды хорз дӕр куы кусӕм, уӕддӕр нӕм технологи, ног технологитӕ, медицинон фӕрӕзтӕ куы нӕ фаг кӕна, уӕд нӕ бон ӕххуыс кӕнын, фаг ӕххуыс кӕнын нӕ рынчынтӕн нӕу. Медицинон аппараттӕ нӕ фаг кӕнынц. Кусӕм зӕронд аппаратурӕйыл, кӕцытӕ хатгай асӕттынц ӕмӕ уӕд вӕййӕм тыхст уавӕры. Дохтыры фӕлтӕрддзинад ӕмӕ лӕмбынӕг цӕстдард ын стыр аргъ кӕнынц йӕ рынчынтӕ дӕр. Кӕд реанимацион хайады бирӕ рӕстӕг нӕ вӕййынц, уӕддӕр сӕм уӕлдай хуыздӕр зилын фӕхъӕуы. Вообще дӕр цардцӕгъдӕн асидти, фӕлӕ ахӕм идея ӕрбасыдтӕн ныфсджын ардӕм. Я федтон бӕласы хуызӕн, и на самом деле я базыдтон сӕ хуызӕн. Я очень благодарна ей. Куыд, мӕнӕ куыд бафынӕй дӕн ӕхсӕв райсоммӕ хъалдӕр нӕ радӕн, они очень внимательны. Белаимӕ реанимацион хайады кусы цыппар дохтыры ӕмӕ 15 медицинон хойы. Афтӕ рауад, ӕмӕ йӕ дохтыртӕ иууылдӕр фӕрынчын сты. Бела та уыдоны хӕстӕ дӕр йӕхимӕ райста. Къуыригай иу куыстӕй хӕдзармӕ нал афтыд. Йе ххуыс больницӕйы тынг бӕрӕг у. Тынг бӕрӕг у ӕмӕ мӕ бон афтӕ зӕгъын у, нӕ уымӕй ацы зын рӕстӕджы нӕ бон кусын кӕй не суыдаид, уый тыххӕй. Гыццыл реанимаци у цухгонд, кӕм дзы аппарат нӕ фаг кӕны, кӕм цы, ӕмӕ уӕд адӕймагӕн йӕ профессионалон миниуджытӕ систы, уыдон тынг ӕххуыс кӕнынц. Ӕмӕ ахӕм зын рӕстӕджы Бела йӕхи хорз равдыста. Реаниматолоджы куыст зын у. Кӕй нӕ уырны, уый Есенаты Белайы афӕрсӕд. Фӕлӕ йыл йӕ зӕрдӕ никуы сивта. Йӕ цард ӕнӕ йӕ уарзон хайадӕй куыд уаид, ууыл та хъуыды дӕр никуы кодта. Уымӕн ӕмӕ йӕ зоны, адӕмӕн ӕххуыс кӕнын удыбӕстӕ у. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.